Järkad hommikul vastumeelselt, olgu sul käepärast. Ärkan inimlikuks tegevuseks ja mina veel tujutsen. Kui lähen tegema seda, mille jaoks olen sündinud ning mille pärast olen maailma seatud. Või olen ma loodud selle jaoks, et lamada tekkide all ja end soojendada. Kuid see on nauditav. Niisiis, oled sa sündinud nautimiseks ja üldse mitte tegudeks või tegevuseks. Kas ei näe sa taimi, värvukesi, sipelgaid, ämblikke, mesilasi tegemas seda, mis neile eri omane, omalt poolt koos maailma korra korda loomas? Ja sina ei taha teha seda, mis kuulub inimesele. Ei tõtta selle poole, mis on kooskõlas sinu loomusega. Ent peab ju ka puhkama. Peab. Kuid andis ju loodus mõõdu sellegi jaoks, nagu ka söömiseks ja joomiseks, ning ikkagi astud sa mõõdust üle, üle sellest, mida on küllalt. Tegudes aga mitte. Neis püsid sa võimalikkuse piirides, sest sa ei armasta ennast. Muidu armastaksid ka oma loomust ja tema tahet. Need, kes armastavad oma kunsti, vaevavad endid oma tööga ära, pesemata ja söömata. Austad sina oma loomust vähem kui vermi ja vermimist, tantsi ja tantsimist, raha ahne raha või kuulsuse januline oma tühja kuulsust. Pea end iga sõna ja teo vääriliseks, mis on kooskõlas loodusega, ning ärgu puudutagu sind sellega kaasneb hukkamaist mõnede poolt või jutud, vaid kui midagi teha või öelda on ilus, ära arva, et sa pole selle vääriline. Sest neil on oma sisim juhtija ja püüdlus. Sina aga ära vahi ringi, ega silmitse seda, vaid sammu otse teed, käies looduse enda oma ja ühise järel, sest tee on mõlemal üks. Käin läbi selle, mis on loodusega kooskõlas, kuni langen ja puhkan, andes hinguse sellele, kust iga päev hingan, ja langedes sellele, kust mu isa sai oma seemne, ema vere, amm piima, kust iga päev nii paljude aastate jooksul võtan sööki ja jooki, mis kannab mind, kes ma teda tallan ja nii paljudeks asjadeks ära kasutan. Vaimuteravust nad sinu puhul imetleda ei saa, olgu, kuid on palju muud, mille kohta sa ei saa öelda, pole selleks loodud. Ilmuta nii siis seda, mis on tervenisti sinu võimuses. Teesklematus, väärikus, vastupidavus, naudingu himu puudumine, rahulolu saatusega, vähenõudlikkus, hea soovlikkus, sõltumatus, üleliigse vältimine, lobisemisest hoidumine, hingesuurus. Näed, kui palju on, mida oled võimeline ilmutama ja mille puhul ei saa tuua ettekäändeks andetust või oskamatust. Ent sina püsid vabatahtlikult madalamal. Või sunnib loomuannete puudumine sind nurisema, ihne olema, lipitsema, kehva keha peale kaebama, meeldida püüdma, uhkeldama, ning hinges nii heitlik olema. Jumalate nimel ei. Kuid sa oleksid võinud sellest juba ammu eemalduda. Ja kui üldse keegi võinuks sulle midagi ette heita, siis üksnes pikaldast ja vaevalist arusaamist. Ning ka selles suhtes tuleb end harjutada. Mitte ka jätta seda südamesse võtmata ning nautida oma loidust. Mõni, kes kellegi heaks midagi teeb, on ka ise kohe käepärast, et teisele tänu võlga kokku arvata. Mõni pole küll ise käepärast, ent temagi mõtleb oma ette teisest kui võlglasest, teades, mida on teinud. Mõni aga otse kui ei teagi, mida on teinud. Ning sarnaneb kobarat kandva viinamarja väediga, mis olles kord juba kandnud tale omast vilja, ei otsi sinna juurde midagi muud,
nagu hobune joostes, koer jälitades, mesilane mettees, inimene aga head tehes ei karju, vaid läheb edasi teise teo juurde, nagu viinamad ja väed selle juurde, et õigel ajal jälle kobarat kand. Otsivad endile üksildust maaelu mereranda mägesid ja sinagi ihaldad väga selliseid asju. Kuid kõik see on väga labane ja võhiklik, sest on võimalik, millal aga iganes tahad, leida üksildust iseendas. Ei leia ju inimene kusagil rahulikumat ja sekeldus vabamat üksildust kui iseenda hinges. Eriti kui temas leidub sellist, millele pilgu heitmine annab talle kohe täieliku kerguse. Kerguse allaga ei mõista ma mitte midagi muud kui korrastatust. Võimalda endale niisiis pidevalt sellist üksindust ja uuenda iseennast, kuid olgu lühikesed ja algmetaolised need, millega kohtumisest on kohe küllalt, et pesta puhtaks kogu hing ja saata sind tagasi mitte ärrituvana sellepärast, mille juurde sa naased. Sest mille peale sa ärritud? Inimeste kurjuse peale. Meenuta endale otsustust, et mõistusega olendid on sündinud üksteise pärast ja seda, et talumine on osa õiglusest ja et nad eksivad tahtmatult ja kui palju on juba neid, kes elasid vaenus, kahtlustustes, vihates ja tapeldes, nüüd aga on kangestunud ja tuhaks saanud ning lakka juba kord. Ent sa oled ärritatud ka sellepärast, mis sulle tervikust osaks antakse. Mõtiskle veel kord selle üle, et mõte ei segune sujuvalt või katkeliselt liikuva hingusega, kui ta on kord juba end leidnud ja ära tundnud talle omase võimu ning muu üle, mida sa valust ja naudingust oled kuulnud ja millega oled nõustunud. Või eksitab sind kuulsus? Vaata, kui kiiresti kõik unustusse vajub ning mõtle mõlemalt poolt piiritu igaviku sügavusele ja järelga ja tühjale kõlale ja selle muutlikusele ja määratlematusele, mis üksnes näib meie võimuses olevat ja maakoha kitsusele, millega see on piiratud, sest kogu maagi on vaid punkt ja kui suur nurgake temast on, siis see asupaik ja kui palju on seal neid, kes sind kiitma hakkavad ja millised nad on. Edaspidi niisiis ära unusta seda tagasi tõmbumist oma enda maanurka ning eelkõige ära pinguta kramplikult, vaid ole vaba ja vaata asjadele nagu mees, nagu inimene, nagu kodanik, nagu surelik olend. Kõige käepärasema seas aga, millele pilku heidad, olgu järgmised kaks. Esiteks, et asjad ja tegemised ei puuduta hinge, vaid püsivad liikumatuina väljaspool ning hingevaevad tekivad üksnes meie sisimast arvamusest. Ja teiseks, et kõik see, mida sa näed, peagi muundub ja lakkab olemast. Ning mõtle pidevalt, kui paljusid muundumisi sa ise oled juba kohanud. Maailm on teisenemine, elu, arvamus. Kes on ärevuses pärast ise maine pärast ei kujuta ette, et igaüks, kes teda mäletab, peagi ka ise sureb. Ning seejärel jällegi too, kes asemele tuleb, kuni ärevuses olijate ja kustujate kaudu edasi minnes kustub kogu mälestus. Oleta, et need, kes mäletavad, on surematud ja et mälestus on surematu. Mis sinul sellest? Ma ei hakka ütlemagi, et surnul sellest midagi pole, vaid ka elaval. Mis on kiitus? Kõik, mis kas või mingil viisil ilus on, on ilus iseendast ja iseendas lõplik, ilma et temasse ühe osana kuuluks kiitus. Ei saa ju kiidetav ei halvemaks ega paremaks.
Seda ütlen ma ka nende kohta, mida tavaliselt iluseks nimetatakse, nagu ainelised asjad ja kunstitööd. Ning tõeliselt ilus vajab ta siis veel midagi. Mitte rohkem kui seadus, mitte rohkem kui tõde, mitte rohkem kui hea sooblikus või häbitunne. Mis siis nende seast on ilus kiitmise tõttu? Või mida neist rikub laitus? Muutub siis smaragd halvemaks, kui teda ei kiideta. Ja kuld, elevandiluu, purpur, lüüra, pistada, lilleke või puu. Mõtle näiteks Vespasianuse aegadele. Näed seda kõike. Naituvad, kasvatavad lapsi, põevad, surevad, sõdivad, pidutsevad, kauplevad, harivad maad, lipitsevad, on ennast täis, kahtlustavad, sepitsevad kurja, soovivad kellegi surma, nurisevad sellepärast, mis on, armastavad, koguvad vara, himustavad konsuli ametit, kuningavõimu. Ja nüüd pole toda nende elu enam kusagil. Mine edasi. Trajanuse aegade juurde. Jällegi kõik see sama. Surnud on toogi elu. Samuti vaatle ka teisi ajajärke ja terveid rahvaid ning vaata, kui palju on neid, kes kramplikult pingutasid ja varsti langesid ning algneiks lahutusid. Eriti aga tuleb mõttes uuesti läbi käia kõike need, keda sa ise tundsid, ja kes hüpiknukkudena tõmblesid tühiste asjade pärast, selle asemel, et teha seda, mis on vastavuses iseenda ehitusega, hoida sellest kõvasti kinni ning leida, et sellest on küllalt. Siin on hädavajalik meeles pidada, et ka jõupingutusel on igale tegevusele vastavalt oma väärtus ja mõõdupärasus, sest siis ei tunne sa masendust, tegeldes vähem tähtsate asjadega, mitte rohkem, kui on kohane. Kunagi tavalised sõnad on nüüd vananenud. Nii on ka nende nimed, keda kunagi palju ülistati, nüüd mingil viisil vananenud sõnad. Camillus, Caeso, Volesus, Tentatus ning peagi ka Scipio ja Cato. Siis ka Augustus, siis ka Hadrianus ja Antonius, sest kõik on mööduv ning saab kiiresti muinaslooliseks ja kiiresti matab kõike ka täielik unustus. Ja seda kõnelen ma neist, kes kord imepäraselt hiilgasid, ülejäänuid aga, niipea kui nad on hinge heitnud, keegi ei tea ega tunne. Mis siis üldse on igavene mälestus? Tühi jutt. Ja mis on siis sellist, mille poole tarmukalt püüda? Ainult see üks. Õiglane meel, ühiskondlikud teod, kõne, mis kunagi ei valeta, hingelaad, mis võtab rõõmuga vastu kõik, mis juhtub, kui paratamatu, kui tuntu, kui ühest ja samast algalusest ja lättest voolama. Tõtta alati lühimat teed mööda. Lühimaga on see, mis on loodusega kooskõlas. Nii et kõnelda ja teha kõike kõige tervemal viisil, sest selline juhis vabastab tülinast ja sõdimisest, igasugusest tagamõttest ja peenutsemisest.